Vise-Prezidente Empreza Públika Bee Timor-Leste, José Filipe Ximenes Smith, hato'o kestaun ne'e tanba maioria sistema kanu kanalizasaun bee iha kapitál Dili, maioria ferrujen no aat ona, hodi prejudika distribuisaun bee moos ba komunidade. José Filipe mós hateten, ekipa BTLP mós halo kontrolu ba sistema kanu kanalizasaun bee tuan, nune'e kanu sira ne'ebé sei di'ak bele utiliza nafatin. Prezidente BTLP hato'o kestaun ne'e wainhira hala'o atividade sosializasaun ba komunidade iha suku Manleuana, kuarta semana ne'e. Dili mós sai problema boot ba bee, tanba populasaun aumenta, rekursu la to'o, ne'ebé ita tenke halo jestaun como deve ser, ba rekursu natoon ne'ebé di'ak, pelumenus ita bá responde problema nesesidade. Ita sei halo hela melloramentu ba sistema ezistente, ba kanalizasaun antigu, pelumenus tempu. Ne'ebé ita sei kontinua update para depois fatin ne'ebé posivel di'ak, ita bele utiliza para depois lori bee ba povu. Mas ita sei iha planu ba melloramentu mais adekuadu. Tá bem? Entaun, sistema atuál sei tenke troka. Ne'e presiza orsamentu, presiza planu perfeitu, presiza estudu viabilidade ida para bele responde ba populasaun ne'ebé problema. Por ezemplu, agora kuandu ita halo estudu viabilidade ida ba rekursu bee ida mai husi Railaco ne'e. Railaco, ida mós kuaze finál ona. Tanba diskusaun kontinua. Kuandu ne'ebá mak depois de finaliza, tanba dezeñu de ekipa sira loos tan. Kuandu ohin Dili sei rezolve. Durante ne'e, komunidade iha suku balun iha kapitál Dili halo ona rejistu iha BTLP hodi selu, maibé labele asesa bee moos ho di'ak tanba volume bee ki'ik. Abraão Amaral, GMN.